Ghana is not ruling by Ghana, so it's a better and send a quiet before so man be a better. Busia wonim say abefunim de e na sesei e woso wonim say wontimi bibia e wo wiase sesei abra wonfo abefunim de emfa nka ho wosan so enim say sesei no ebesonsum nsam so a abefunim de asan agbewremu ana oso daye wonti ase wodaye so ache wodaye so entimi mbem enonchi enene me kanfo prophet Dr. Abennego ediama ono ena onyankopon enam ne so na ode abefu ewremu e wo sunsun semu a ode ji nyankopon emma edi from how ene mamane ene omatiti mu enonti onyankopon enam ne so edi a new spiritual science technology edi ababontia ye freno eye castoplanto technologies beba chawo hwe prophet Dr. Abennego a owo insam adwagiri castoplanto technologies casting out negativities and planting in positivities. Yamisha who said another munya ebre eji eja etin sema ye debe sommo awe efidie kase ye eso na odofo muniaba ekeskapa mejimejo say dia na mamunim seje se ensam no edie emu edo na ene ya bomponten aba bepie mu ewo eye ensamwam na chese ye baya na ye yankasa ye papa odifo Abennego de ho ena ya baba bepie na ye ba say dia na chese mamunim se eba no edisem ene ebiem so honhomo ensam a yenya ba bia se ye kwakwaje ajunche de free one we say Bible na si ane yemfa yenkotete atempon ne ho saa kwanpa no na yemfa eye eso ti senyame edan eye ni difo edi anase wo yi ni difo awie ye bremu ede ebasa na ede a na je se ne power de aduane mu na hu behia se ye bepin ede aben no na ensem a ewo mu ne de yenti ase ne ebo adwene nti ase eso no yetimi akoje eye emu enchiremu ede free eye no ho na ye mame ede eye nchia kase ene wo frɛ kase ma asofo dodo na wo wo omayi emu efa na asori a wo ba bebie no eho na asori a wo bie no anu no ena madodo na ekase ewo behia se asofo binum ebetu wo nan ede ezo na ye baba ikra se wo frɛ asofo nyina ntini ye bebusa no se wo no se ye frenti no obekobi ana wonkobi ensem wei eno eho enkomo ene ye baba twetwe no ntino mama ntwe me ho embra ye ba ya domu esuko sorry da oto edi efri ye apa life ho no no afi na bre ama kwan se wotimi ebie ano na je se wo som kase ye kwasi ada som ene ne bnada som a wo ye heaven akwantu no wotimi edi akwakopie mu ewo eho no na no no to nsa de fra ye asofo dodo ena no na ane wo ma wo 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 eye ensem te se ye papa reverend Owusu Bempah no wo keka ho edi ene che se wodi wo matempa eye se wo mu de wo hia wo mo ewo eho na se nyame dwuma ene ye na wo to nsa de afra asofo for edia ene denti na be yimu na odifo wa ha na che se ye ne no ebedo eye emu esuko daddy hello ye mo akwa ababie ye na mo hote se nyame adomoko yes ye ho ye nyame adom mpai bo eka ye ho da ne denti no nyame edugusu ehira yen na ye maame Agradaa eto nsa de afra asofo se je se na asori ye no obi anu nti munyina amomra na momemebo no odifo bekobi me pacho na sa semone so no eno so mentiase ontiase se wo to nsa de afra asofo nti na je se obi aye odifo na obi aye asofo na je se asofo ye wa kukuda na won so ye ntimi nyi wo mfamfiri eye nyame asofo mu ede na je se wo se ye mpimben wo na ye no wo metwetwe ho enkomo se wate na se invite ne de ebia na wo ntimi entu ana mo nko ba bia na je se media for ye so ye de bebo ye ho so na ye so ya ben wo yo em say ye de radias osunu asase radias so to for chakana e wo yesu dem amen amen o say best of the same feathers fly together okay bal conform ene Elijah asofo no etwaka eni yentem when no ye bal mama no o ye bal like a Jezebel spirit lokutani na is bal na wo komo e na wa ba yo that the same spirit na negusu ye adwuma ya bonesu yo ni obosu no kura ne onim nesubo we hu sa de be sinemu ade be tinemu ai se wo tutu enti no wo mo be invite wo ndo betu invite wo na nye se okoto Owusu Bempah no ene ade no a anka sanka one no e de no metis o koma na 100 million yeah
Satan no kra no wa akom. Ayo. Na ko boss afọ de no wo to no kra. No, and can sesa Jesus kano. If so the idea no depend one ahwehwe no action no. Okay. Enti no one moment dey chire no nyina they are all bars. Enti media I will advise the whole nation, the whole Ghana. Also Trakabe newo esum ene haimu. Ye cannot serve two masters. Yeah. To me fa come home and fa Bible fa ntoso. And the one more come ne o me bal confuni na they can go. But I'm advising the whole world and the whole Ghanaians that they should be very careful. For we are in the dispensation of what? Deceive. Are true. Sorrows. Up to now one tea dear. And then I want to ka osai. For it is written, the Son of Man goes as it is written of him. Okay. So is the son of perdition. Sani yewo nipa ban, sani yewo oyiraba. Up to now, we maintain some preaching pod was on them. Obiso wo fro obiso oyiraba. Obi anim. No cry just wo betin so obi na eto nwom. Na wo betin wo mu. Na ka me yo oyiraba wa ma cheche me na so wo behu Yesu ntina cheche me o ma koye ma no. Enti se wonni mo oyiraba ewo ho ewo wiase. Sani yewo nipa ba. As the Son of Man goes as it is written of him, so is the son of perdition goes as it is written of him. Okay. And do Yeraba so ne won atwra fa ne ho and ogu so ye. And do Yeraba so won krofo a wodi na chi. Okay. And tin so bi so for yen hwe so fuku. Na mum ye hwe honhom ku. Okay. And tumi ku. And onyame ben na afre no. And sa ma me na se wa mo kan onye pastor. On evangelist on sakra biaye wasesa and na one holding na chi na wa so holding na chi ni kunu ni womi na they are all blind and one spiritually and they have been tamed woman di na chi na so for choir master so he for di chi na because of money ma me na kase wo di na chi scanting wo di na chi okay and crofone na nyanya me so no mo so scanty because it pays otria on man microphone to be so or come dey no enter me ka je say sana nyam kokuru ka je me say menim say oje wo ho ansa na nkwaje wo ho enti wo ma wo mo ko ni na oje enti okom na dey no enti lo mo ko wo di ma me na chi otua wo bu ejuma na microphone ko ene wa fa microphone di na chi na oje wo dey ho okom okay enye da nkwanti eno mo di ma me na chi and the woman mo boa ni nyina because obema oska oje okom ni yefronti and the ono so ya abono pa ya tono ye sesi no a efri wiase bi a enye oso ahememu ena ono so no udi na echi okoko a obetuma chame ayenye nyankomade efise okuta sunsuma ware a eya honhom bebre wa ware wo ento hu ade oti asem okay enti no okono hye nkoma mami we hu ade o na honhom be na ma ne hu odifo bia o hye nkom bia bi sa se honhom be ene ma ne hu ade no okay mo hwe enti no wo mo a wo di na chi nyina wo mi na ye ba and they are going to perish sanya Elijah ofre jano o se tsadia so mu nyame no mo mfre no na wo frem fiaro pakopa na jo wo nyame no enye de endimu na o se Agradaa me da wase won so gomo o nyame sane no wo ye won de won bal konfo wo ku won nyina and wo mo di sa bal konfo na chi bal asofo na chi na wiase wo mo ye frunti na wodi na chi se na Yesu ya se na mo so mo be san na aha na konfo na Peter no ka se Agradaa na ye ko ye firo nche ya nkwaje sam ne ye be de nya ma me na enye sofo enye nyame juma bia no ba yo Odifo nasa ukanesa na wu se de wu kire mu ede ama ye hu se nyamedwuma fine se enye nyamedwuma kwampo na eye asore dan a na je se eye sofo bi edi dwuma ya papa eye apply life na eye na asore wo ho no e na je se wo ye den wo ja ye ede ton ede ema eye wo mu enti ye den a eye nyamedwuma na ye enti se wo ka se ya asofo a wo mo ebe kọ ho no wo mo nyina wo mo eka eye ba na wan hu ni se ye nchichemu
ena ye de to eye Christosum ni onyame nhyira onyame ka ho na apai life na ono so yo sofo onyame afre no no wie na wajai na waton na asore dan me ne mawurade osoro asase urade nya sutumfo boroboro bo ade ka kire me se ye nsa adwuma we ye ni pension se ye ni pension tie se na obi na tete no wo ti na ma ni free ho why na so ma ho so nyame na afra dan ko bo nyame amade okay adwuma we ye ni pension ye komu sa until further notice ndi ye twen Kristo so beba ndi ye ne ho kwan se one adwuma mi se majai two ono nyame aboa ono we sia so dan na wo de share ono di enu nyama wo se maton o nyame be na throw apart from who tell you that is a man of God who tell you come on basando no ri kiya bai sare mo nyame bofuso aba o manga na so atru nada because one can call it the ma why they get so yourself for who say ba so dan mercy the baton are you for yourself or you are for Christ? Who tell you when they get a partner for yourself for? Nobody has called him. He called himself, and he can stop at any time. Obi your friend who be to me jai. Ebiani so say reverend for okowari okodihini. Ono no friend ho. Ono no en adie. Ono no okojini bibi. And no the bibi ato so to me jai. O to me wari. O to me ye ni ope. But we cannot do whatsoever we want. I say, our Father which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Thy will be done in earth as it is in heaven. So we don't do our way. Empire. And the Moses, Obisa. Also, Lord God, who made known his ways unto Moses and his acts unto the children of Israel. Okay. And David, what we find here in the map. One sorry so ko hwe o ko radio erade me kwa me nsabeka minti won me yese ene yembisa ye hwehwe yembom I'm not say sorry near ye enter the radio why dey o say God is watching or hwe now if God be for you nobody can be against you. Now if God is not with you and everybody can be against you. That's it. That is what is going on now because atrono was atrono atrendi Onya TV, onya radio, akoma atron atrende ma won ya papa chekwa ye hu yenti ye hu ye nan. Eso se sa nye ye. Odifo na che se metiase yi a uye nyame nipa ansa na ubekọ eyesofo bi wo se ukwakọ ye asore ewo na asore dem na se ukwakọ ye program bi e de ama no no ewo se ummusa awrade ansa. Na wo de wo Ese nka yi nyame dwuma na ye nyina ye aboa enti ye nya to se de frame na nka me de ka na makwa boa because Owusu ye sofo yo center make us anka Agradaa this can beto Owusu Bempah we ni mu no anka so ko bi se Awurade nipa yi una osoma nana scan e free fa anya anka so yi scan free ofa ko hwe na ni so onu so beto ne kura wato bi Owusu Bempah kire se ma me no kusu ya ade a so Owusu Bempah be wu anobebo dam ana be kire Owusu Bempah atum just to disgrace because of spiritual matters. Okay. That's what is going on in the pastors' reps. Kumase, Sofonia, Jena, Esosumo. One person coming one person money, no raising. It's not from God. And those who find him and company sick and fan commando. As they say, what the koi be an amami wanje. Uncle Tunchino. Uncle Tunchino Hono. Eya semo. Says I got this canon. Such can is a poisonous money. How they are turning quite Nicola. Senya Radicra neighbor Mancabisa Owusu Bempah Samato. Tamo yes over Boni to Bako Kuma Prana, Boni to Yemi way, a radical money. Always a kid on Mobacachelo. Okay. Tamo Prane so Bako Kum or Agradaa, Yenim. We know all these things. Now, cost who yeah, I see who. Yeah, Bohumpire, Uncle Owusu Bempah be Kuma Agradaa life. We know because we have the Spirit of the Lord. And the Holy Spirit have already tell us. And the Mamenu so I say, I just about finish Owusu Bempah life into woman ti Adua Kumaso. This Obako Nkuni Yonkwa, one Kuma Ento. And the Jezebel Onyankopon Sane and the Omobi Eka Ombum na Adubere Oba. And so if who is say so for warfare one say one more emra ni opening of the church no ebetimi anam so maybe so for panyi bi ebetimi aka one more aboma mana ye. Oh, and no na me say so nyame ebemu a
na won kasa woje tumu na honhom odi won achi wo mukuta no won kasa adwubre wo na wo mo repente no mo sign fi wo mo kwambo ne so a Awurade beje wo honhom ntokwa enye ni so entino nia ekoso se atron ados enkontopo ados enti ne uyo sofo obi be mo sika budum obeto fatu tim for lack of knowledge my people perishes so what dey be boanya meju ona be boanya meju onya meju mo sofo ko ni kwan se boanya meju ye boanya meju many helper that says the Lord. I am the Lord, the God of all flesh. Is anything too hard for me? But so on the person a yard. On the person a yard, or was one say a scanner, obi discoverable. Obi discoverable, or no better any part of commercial first canibro. Into Benny Cabo money. Okay. Those that have the spirit of Lord, we are talking about the spirit of Lord, and the son of perdition. Or Yeraba, baby, the queen name or Yeraba, almost or Yeraba no. It is how Yeraba near home or Bura. Or yera first. Now wa na moso no wa fan crofon so there. Ayera wo. What I say? Enti sa nyema omu ye ni nyina ayade a etwa se eba. Se no nyame nunyam ebededi. Okay. Now unti no se yem gusu mbo dawro no yen ka no kware no enkire wiasa fale nyina no won ye ne won twe won ho won sakra repent. Abrabo bia obobia na nya sai. Na senke nim senka ade nyina mu no Kristo wunya boni din ananse wodi ni din eto aya ade ho a eyeye enti se yema se yema mi ye won sakraye ananse wodi tumi bi na eye adwuma krampo na asore de nka ye asore hia dan de ye hia dan sanse Bible se ba bi abanu ana ba sa be hia na wo honum enti the fact se eye asore na ye kwakọ kanyame asem na nya ade se ye kwakọ ye nyankoma de enko a ede wo senka ye nyina ye ma ye ni enje na yamwa eye maame no sene ebeya enam no so na watimi anya adwensakra bi na watimi aye nyamedwuma no ewo ne kwan paso. Amen. Amen. Wa choro say Job mra onyankopon ma ni shine obunsamba. Okay. And that way no daya te se na omuso mkosi daya ma onyankopon atro ni say the Lord has already said wakadi down mercy myself na samapon entry paso enti onyame asafo no we sit it down. Okay. We sit it down. As I say, no necessary man nkrofo ni enko. Enye ni kai so di aye gusu ye. Say wakoto opa life asori dan. Na ono so asesa ahohom akowura mu so ye osofo. Enye no kware eya atro. Emfi Awurade. What I say? Enti we enyo nyame adwuma no ye. Every say Thessalonians tell say ebedu bribe no or transfer Antichrist. They were Christ and Antichrist. And they are all operating in the same ministry. Okay. What I say? You can use it for anything you want. And the Antichrist is working in the church of Christ. I'm a Christ and said, there shall arise false Christ. And you are Christ, but Baby, say we have two Christs. Your bako be ofia sasibu epie and your bako official eba enti de ye twen official de eba. Okay. No so no ne also wakoti asore no bisa say asore na oye no maami Agradaa no esuru ni no ne honhom na etini mu ana na wo eni a wo de behu say honhom na etini mu wo aso a wo beti ehunu we call the discernment of spirit. Wo behu wo ni bi. That is still and it is the same thing. The woman with the children was so far. Walk on they have eyes, but they don't see. They have yet they don't hear. They cannot perceive, understand. They are out of covenant area. They are pastors of the Babylonian pastors, deceiving the whole masses. Daddy. Ghana for do na adwen wo mo kesene ne wonyoma bi eho ye hwe ebra ye papa TV Joshua na wote ase na wo ye program aso for do na yo one Nigeria for no na wo mo ye program se won kwaliba enso ebra wo wu ye pe ne yi ase enya de empo se
asofo binum ekoye denti na asofo ebinum tan wo mo eho esase nipa no mpo te wonye nyamedwuma no wone kwan so krampo na bible say yenko wiase afa na nyina ko kan sempaka no enkyere eye abode nyina na do bedi agye no yembo na su enhye agya wo ba no nkunku edi mu ena even wo mo wo su mu no yentwe wo mo so mra eye ehan mu enti se sofo mpo se hu yonko sofo se omfiri nyame ana hu yonko sofo se wa mane krampo na enye ben na wose won ben no na won fa eye mpaibo enta nechi e wose wonye enda nyoma di mane hunu se hane won pe na asem ana se won firi nyame onyame nshira onyame ka ho ne enti e be se wiase hunu tama TV Joshua oye asore na mi mo yiro okay ansa na meba excuse me okay mra honhom no e ba me so nyame honhom ba me so e na me bisa bisai TV Joshua aba me ho in the spiritual okay. He want to dominate the world. He want to become the second Christ. It's not from Christ. It's a Lucifer. Someone by minim matro minim niekoso nyina. Enti those people minimum microphone so wo. Oh, ni mame no onwo. Okay. Tibi Joseph mame onwo. Enti no tema okwa ina okọ sresre ba. Enti wodi ba ne ma no. Wo wu Tibi Joseph no kuta abaduaba. Okuta abaduaba. Niti empese. Obia opeso obi o spiritual man bia TV Joshua no wokosre no enti wo ma ya bosumba niti empese okuta beduaba. He has an image from the womb of the mother. Minimum menko Nigeria hoda minimum, but I'm talking about spiritual, and those who have the spiritual I see and no nyame abomamane enti wo wie no odine ko osofo bio and osofo no osofo so ye osofo banza anke so ka je no me say we bosumba na either say we meyi bosum na fili ni so and also obey nyame nipa enti from this we try it no de ko sha asori mu enti we ko sha asori mu na odibenya no fanyi enti no obey nyina is not God. Oh, he is an invocator, a conjurer, is an occult, is a fetish priest. He is not a man of God. There's no single of the what? The Holy Spirit of the Lord is not in him. I'm telling you the truth. And to be a higher power, be to say, TB Joshua will try you. And to suffer and kohona, he has tried to kill, maim so many people. And there's a full crowd kuta too many or try one. He tries so many people all over the world. I said that TB Joshua Bempah Horo Achichiro. Wabagana Abama Sorimo, the Kingdom of God ministry. This home. And to say, hey, Ampa, Samuel Yaminipa. Whoa! You die for want of wisdom. Of motia, of her spirit, and direction. It couldn't was what anymore. I'm telling you the truth. As of for the money organ hang now, we are saying Nayanim. Also, the secret thing belongs to God. Yeah. But what has been revealed unto you is for you and your children to do it. And we do. We don't pray. We don't confess. We don't talk. That's wasting of. Elijah's empire that was say, then the spirit of God burning like a what? Consuming fire. Anybody born party and a pack of Panaju. Onyami Yankasa. Also, Nyamia Sunye Drew, say empty asem. Na ninsanye ti asem Jesuoje. Amen. Amen. Entino emphasis Agradaa anyway. One side repent, come out from them. Come out, me say. And sorry, baby, 7 days for they are called Berets. One sorry Saturday, Uncle Heaven, they are all Berets. They concentrate one woman in a asset book. The Bible is Biblos. And the answer the Biblos, you know, Bebano. What I said, we have a written word before the foundation of the world. And the end, what you do, one quackmenum, and son one bosso in the assassin. And the Biblos, you know, near what you on quackmenum, a bit of what they did a different and the one you know. And the one in natural, the Adansi or yes, and the Bible was 1,500 years and sana la ilaha illallah. La ilaha illallah. And sana alaba. Alaba we are also yes no nyameba. Na Allah no wa who say yes no wa won answer. If I say yes ya nkumu no.
Until Yesu suka asasem ni nyina Matthew 24. Ose mo te say Yesu bi aba no wosreswa. That is Arabia. Monko. Okay. Mo te say owo dan bi mo a eno ne Kaaba e wo kire osem ni mo. Eno ne Kaaba. Until me to me a me pacho to the president of the Republic of Ghana from hence today on twa sa pilgrimage ska or the boa walk of Mecca no. The Mecca will not save you and the Mecca will not salvation you. On come sika on for Ghana sika. Now the boy say come Mecca. And come Mecca is Mecca heaven. Now the man sika atwa aturun chire say won't call heaven. Won't call a Mecca. Every year skebia man or man the say was a Mecca no and just kaketwa to the president kasa onyame wo asebe ka chire no. Until on twa say sika so. Na sika buburu wa asesa so the cathedral so unstoppable with immediate effect. Having gone, you know, I just got you. Okay. Jesus said, I will come and take you. Yeah, aeroplane. Yeah, shattered. Yeah. Only pay you crown to me in Fanko. Or say, yeah, best no. Hallelujah. Say, yes, Christo. Nyame ba no ba. Or no, yeah, no better. Ever say. Because on your pief, you know, me who say, my Danny like a shining light. And we are wrapped. We wrapped. It is a magnetic magnet. Yes. An aeroplane. And yes, car. Now, a man Ghana, up to now, Modo man Ghana, I could say, I wait for an anafonsa, a whole one, sir. Mo person man who turn. Now, mo name so man said to me, SM Crofasi. Ghana is not for Ghanaians. Ghana is not ruling by Ghanaians. It's a better. And send a choir before so man be in a better. Munda choir won't be beside. No, said ya na wo eka na wo cheche ye num. Bible no so my yet as say ye moja twada ye na ye na wonim ye. Very good. Enti no se wo ye moja twa na wonim ye no wonim de ye be ye na wonim de wahehye de ama ye ndia. That means nipa biara anamonto anane nneoma wo be ye na asase su nyame anim. Enti se enne ye maame Agradaa se wasakra na se wo be bia sori a e wo nyame hyehyɛ ye mo wonim se brebisa ebeduru ana. Eyo nyame nim so otrofo we beba. Sa. Wonim so otrofo we se beba. Enyo nyame nipa bia. Yes, also ma oya moja to dan ona yam na minimum akro na obabebo ni ababe bia aturu kontompo na da wudi se oba no otofu mu na atofo nti orade nim so wo da achi oba otofu obabe mu na atofo oba yokro no nti onim se da achi no mame obabe yokromfo agbonkofo po Ghana fo ni nyansa for lack of knowledge my people perish nti Jesus say wiase mai wo omresui e wo nyansa sen hai no mba esumani nim nyansa sen hai no mba Christopher Ejimi na just say nyame wo se o ka kasakwa enti se obeka say Christopher Ejimi no say wo nim nyansa sen enti na just say Christopher de wo Ejimi for lack of knowledge enti na just say my people perish enti na Christopher wo ni nyansa wo ni nim de enti na so nkopa nim de Christopher Nyamimba woni nyansa. Okay. Enti proma ye bre ni. Ye bre ni. Eni na je say. Sorry no enya de say ye nkrofo beko. Na say ye ka me say de na say nkai obi enu won mo besi asori dan so wo ye nyamedwumo. Ni onyame afre ne ka onyame asem. Nsi kanka so for ne kan nke ye mu ye nyamo na montena ye ka ne say monten eso munye eye street evangelism ne won kolbe hu nya say eye nyame nipa bia besi asori dan. Say sa na ye ka ne dia. Yo enu de wo na oso onyame afre wo dia onyame be ma wo sika na wo dia kusi. Enti se nyame na ama ni sika no so dia kwata asori dan. Yo no obonsam to me ma. Niwe enyo nyame dia. Ni onyame ye bi obonsam ye bi. Ndiwe ni ofre no na ma ni sika no de koye. Enti no send your friend a life o man is go see you no ton sa no so bedu obeton ono so beton na so nyame friend na say onyame frɛ oba na be ma ne de nyame afrɛ no o wan de ka so oba ma ne so nyame afrɛ no we hu ne ekoso na yire no we de nyame aduma so no so ye and Africa the petuntumo ko Bible school say be suffer who tell you from Genesis to Revelation why no go that reverend or go that reverend or go that card Bible certificate a pastor certificate from Genesis to Revelation. Also for me. And then monko pension. Monko pension. Human
nipa 3 boma was a kotia sorry 4 5 okotia sorry na ntokwesi ndi ntokwesi na we ate no kote ne de na na obi frame also me winners also the winners oyedepo nyanya minipa I to be kind oyedepo nyanya minipa no spirit abaha we me nim oyedepo is not the man of God over go life nature why the guy why you people deceiving yourself so wait, tell me what we know. Because I come say no as a sophobia nyanya minipa. I just say yenni mununo nya yenni amokai won nyanya minipa na yenni onyame aka kire ne ye ka kire mu. Odifo betima boni papa kon wo yenni. Onyame nkire me. Na Agradaa say over thousands of people but minimum. Unimo ba wo ma emfiri ne de. And me no na say say me hu nipa me hu. Oh okay. Me hu na me hu. Because I see beyond me hu ya hu. Amen. Amen. Daddy, yedi yankoma no eba eye na wie ye o final words fatu edwama ahesa na yin first. Enyanum ne adofo amotie too much o mebisa efa sa niam. Me ni ahonkokro ka na meka. Won mebisa me so me nka. And they say but when he the spirit of truth say ahonkokro no ba ono beka obechechere. And no ono beka say you may know the truth and the truth shall set you free. Nya meka chire that says the Lord. Or say, behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is anything too hard for me? Now Obofour me the makan ye achre. Now mo abrabona abono obetua ho ka. Also do bi adwuma befa that the ojenim. And the Owusu no sacra repent. I've told you. Onyamembo e ho ban. Now so suma wade how or how be in true nada in church okodi wiase echi na okoye na no na Agradaa say minimu say wiase funu uska say Christopher na let me so me hu ni sa na say denti let me so menti ase me kwan ma adwo ho say me bi say Agradaa ente nyame asem ban no so yes say maka say me bi sa no o say se ya ade na ode ama me no de waka kire me no tie e ba say obi se me nkotwa bitia metwetwa if say I didn't order mama minim mekuta etimemu etemeso edemeko na edemeba enti wo dey na wo be convince me say me ye na obi aya mfa man no wo so ntwe ni peti no benye sika obeya no ye onko yi ne yem nkosu anu nko ye obeya no ye enti no wi asini betwe nye sika ase onyamemba say nia wi asini beye no ontumi ye ne enye onyamemba ontumi ye enti no one no wan ne benye sika wi asini ni benye sika se na won so de no daache na mum ne obedidi ne obehye da aduane ne de obenya da na obenya da nkwanaka no no so benya da da owo enya da nkwa da owo I say bosum na odi adwuma nti dia bosum no be kire o say ye no ena oye na bosum no so ono na no bosum ako a obai da asem o say ade na meji obi fini nsem aya woni wo mo kasem yes me no mo kasem me from me no na me spirit dia kasa okay enti on bi say ade na meji asem se fini nsem and also ontiase na ho na me ho say ma bebo obi asu na so ma bebo obi asu he na o say ne konfo no na wo de ase obi bre no na oguso chichire no no one say one bo konfo no asu na konfo no ahwease enti obahwehwe mo no hu say ha enti obafie na mso na ampa obi de na asem Agradaa wa say Agradaa beje enyam na mbo na asu sementia na me ba te say he fa to bebo obi asu na mom ne okuta na ade no ode ne benkum na ede eji if you say what you say since from the time of John the Baptist the king of God suffers violence and violence take it by force in the uba umame ne hawa ye born and so say why o papa obuso bra ye ko anuke what I say ye ko no o say our God is a man of war enti ye krokro nipa ye nje bribe ye ndanda nipa ye ntwatro I never say na say no asase be na boy because we catch them say obosom ya ombo suru asase no obefi asase ase obefi asase so e no de mu na ashe me na ase e no say when do want to one baby e na wodi obi ba
no obi ba na mo de mo asem ba obeji mu na mom se asase wura ne ba dia oni asase tie tumi na odi echi no so asase wura ne ba oni ba bi ti okay and do who ko se bosum occultism and then asofon for kese millions of people are occultism now was ma miensa how we secretary to the occult group in the spiritual realm aba life bisa life atade o seri na atade tetesa oba one on one on me onim so wo na da na se no wo na dika me medika akire wo na ansa ero de bo ma de so beba enti onim so wo se na se enti anka oba na one on one obebie na na mu na che se wa ma wo no adada enti asofo bi okofro bi one on one no bi a we seduce enti ero se so nimu and occultism na mu yenya erade ho obe destroy mu na the anger of the Lord is going to destroy all of you in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Daddy yebeda eye wase na odofo said ye daddy de nsem no atudwa na je se ne ye maame nchia na se fra wo fra so for na je se ne mo amubetu anamo akode na ne mo amokọ on your own risks ai na je se mo na mo pe e na mo de mo pe eye de e ko hono na mo konso de be free mo de aba no na mo amacheche de aso na ya papa Reverend is go zu Bempah and said that this year sika no fako anya sade ene anya nimguase anya owuo di ana ye chiwatomu a enesa wadi nche fan semi hono fabra ebeto your comment section like your videos na share on all the social media platform no eso media ene ekia sikapa makram